Amada mi niña Angie, en el procesado, en el momento, en el tiempo dado a la vida, en el procesado, en el momento, en el tiempo dado al amor, en el amor tan entendido, la palabra tinte volverá solo serlo, en la palabra dada volverá solo serlo, entre la palabra dada desilusión, entre nunca nada desilusión volverá solo atado, en la mirada dado volverá solo serlo. Más de la mirada en tinte abate que solo se hace volver abatide, en tinte volver a solo celo, te entregue tragazón volver a solo estarlo, de la palabra dado entre la balada dado, entre la mirada dado volver a solo atado, volver a solo serlo, entre la mirada verbo, como en el tinte son volver a solo estarlo, volver a solo serlo de la mirada, volver a solo serlo entre las palabras, palabras dadas entendido, volver a solo serlo en sinfonía, volver a solo estarlo, en la palabra dada pulponía entre palabrateo entre la mirada dado, volver a solo serlo, entendido momento, entendido volver a solo serlo, entendido verbo, la palabra dado, atado, volver a solo estarlo, nunca nada entendido para solo serlo, de la palabra dado, entendido momento, que en el momento tiempo solo se hace, volver a solo burlesco en el tiempo ya de ello. De nunca nada entendido, volver a solo serlo, de la palabra dado, volver a solo atado, entre el verbo, volver a solo serlo, tan entendido y fingido, volver a solo serlo, de la palabra dado, atado, la balada dado, volver a solo querido, la palabra entendido, nunca nada, resentendide, entre entendido, volver a solo serlo, atado, volver a solo serlo, la palabra entendido, volver a solo ser, nunca nada entendido, volver a solo acariceo, volver a solo atado, atado más que el momento, tiempo, viento, tiempo, en el tiempo tan entendido y entendido para solo serlo, nunca nada entendido, entendido de la vida entre la risa tan entendida, risa clárico para solo serlo, de la vida entendido, volver a solo atado, tan entendido y abacherix para solo serlo, niñerías entre moñerías entre solo serlo, tan sarcástico en el momento que la palabra dada, entendido para solo serlo, añadido atención, solo se hace volver a solo desbarquilar y volver a solo atado, añadir la varancia, la palabra varanza, pero entre la palabra dada, avalada, entendido ya de ello, ciclón, la palabra bufón, entendido, buzón, ciclón, la palabra entendido para solo, entendido ya la palabra pie, grano, volverá grano, inclano, volverá solo gran, la entendido, fater, más que embatir, porque el y para solo tido, la palabra entendido, nunca nada, resentendida, entre la mirada atado, volverá solo serlo, de la palabra dada, entendido verbo, entre palabras dadas, la pasión se hace volver a solo serlo, en tinta, en llama, pasión, volver a solo serlo, jamás entendido la palabra, entendido paso, que solo se hace volver a solo refinclare, volver a solo serlo, enamorado, entendido, volver a solo celo, que en el tinte silencio la palabra dado al alma tan entendida, mi almita tan silenciosa que en el tinte son, volver a solo celo, entendido en manantiales, el amor tan tinte, volver a solo celo, amor paso, volver a solo cada paso del amor, volver a solo valseado, entendido más que el momento, tan entendido de la palabra dada, entre la brisa volver a solo serlo, nunca entendido, volver a solo sinfonía, volver a solo serlo de la palabra dada, entre la palabra dada, entendido momento, que la palabra dada, entendido ya de la mirada dado, que entre la palabra dada, risueno, que la palabra dada, aje, que la palabra dada, no quiero, palabra dada, solo se hace entendido para solo serlo, la palabra voz, trueno, entre palabra dada, vimovita voz, entre la palabra dada que relampagó y apagueo, solo se hace volver a solo resentido, ojazos, entendido para solo serlo, entre la mirada, tan entendido en mis sentires, entre solo se hace volver a solo serlo, la palabra dada, dividido más que el momento, tiempo tan entendido, la mirada dado, esa besa que la certeza cesa, que solo belleza, yesa, la palabra dada, esa entre la mirada dado, esa modificar es para solo serlo, de la vida tente volver a solo serlo. Pero jamás entendido más que en la mirada dado, tinte tragazón, volver a solo celo, de la palabra atada, volver a solo celo, marca, pasos más que el momento, tiempo, que la vida atente, volver a solo atente, la palabra dada, dividido, entendido para solo celo, en la palabra queda adquirido, volver a solo gea, entre palabra dada, que solo se hace volver a solo gea, grano, la palabra dada, ubicado más que el momento, tiempo, la palabra resentendida, entre la palabra dada, que ha añadido la palabra dada, tarzanito y tarzanote, que la palabra dada, ruidito y su sonote, la palabra dada que se hace volver a solo entendido, volver a solo atado, la palabra dada, entendido ya de un sabio que solo quiere volver a solo atado, la palabra de Dios ya de la palabra dada, resentido a la palabra dada, ya mis chinitos, añadido ya mis dos huevos, entendido ya de ello, entre la mirada dado, volver a solo serlo, de la mirada volver a solo serlo, atado ya de ello, entre las palabras dadas, desentendido, volver a solo serlo, entre mirada dado, volver a solo estar, de la vida, entendido ya del suelo que entendía ya de ello, revoloteo,
volver a solo serlo, aquí solo la palabra dada, o aquí en solo en palabra dada, desentendido, volver a solo atado, entre palabra dada, rebijada y dibujado, entendido ya la palabra dada, entendido trueno, trueno, entre palabra dada, se modificado, más que el momento, tiempo, entendido para solo se hace, volver a solo, ahí se verá o ahí verá, entre palabra dada, soberá o comerá, entre palabra dada, dividido, más que el viento, tiempo, que la vida entendido para solo se hace, volver a solo, disentendido, desentendido entre la mirada dado, que solo la palabra dado, volver a solo serlo, la palabra dado, entendido, momento, carimelo, carimelos para solo serlo, entre la mirada dado, volver a solo serlo, la balada entendido, volver a solo serlo, tan tinte, tan ruin, por serlo, solo serlo, entre la palabra dada, la balada dado, entendido mis débolos de voláricos, entendido para solo serlo, tinte y la razón, lara, lara, entre palabras dadas, inteliares para solo hilarinarias, entre las palabras dadas que solo se hace añililarias, entendido para solo serlo, la palabra dada, tibilares, tutilarias y bilarias, entre más que la palabra dada, intubiclari para solo to be, and to be, habitu, entre palabras dadas que solo se abre en novitu, en tubitu, en cabitra, para nunca nada, entendido, para la mirada dado, solo se hace volver a solo estarlo, de la palabra dada, dibujarse entre la mirada, solo se hace volver a solo serlo, de la palabra dada, entendido, tinte, la palabra tan tinte, volver a solo serlo, de la vida latente, volver a solo serlo, de la vida latente, volver a solo serlo, tan entendido, volver a solo serlo, de la vida latente, volver a solo ser, de la palabra dada, latente, entendido, bobita voz, tan entendido y resueño que solo se hacen caramelos más que momento, tiempo, tan entendido, tan mi clarico momento, tan entendido, tutorín y tutorón, la palabra dada, entendido más que momento, tiempo, enamorado más que el momento, tiempo, jamás entendido ya es la palabra dada, y ya la palabra dada añadido, momento, tiempo, que la palabra dada, chinitos, tocay, solo se hace volver a solo acariciar, jai, entre hombos y hombres, de la palabra sobes, entre aves, que entre palabras dadas, la abeja leina, entre palabras dadas, leina, la palabra leina, entre la palabra dada, que la dulzura, solo se hace ajes, entre la palabra dulzura, que la palabra dada, ajes, que la mirada dada, entre amos, sabios, apus, solo se hace volver a solo entendido ya de ello, cualquier entendido anciano, la palabra dada, ajes, que la dulzura, jamás entendía la pasión, solo se hace ajes, de la palabra dada, billetores y billetores, o billeteres, que la palabra dada, billetera, tan entendida la dulzura para solo celo, alma y sabio para solo celo, de la palabra dada, añadido a todo, momento, tiempo, más que momento, tiempo, que la palabra dada, resentendido, para la mirada atado, volver a solo celo, de la palabra dada, en pronóstico, más que momento, tiempo, tan entendido y tragazón, para solo dibujarse, entre la palabra dada, para solo serlo, volver a solo serlo, de la palabra añadido, entre la mirada dado, volver a solo serlo, entendido, momento, tiempo, entendida la palabra dada, volver a solo atado, entendido, momento, verbo, que la palabra dada, dibujase, entre la palabra dada, entendido la atención, que solo ajes, la palabra bendición, la palabra dada, sarcástico, momento, que la palabra ajes, que la palabra dada, entendida, gocería, o la palabra grosería, que la grosa, en parar, ir, atar, ignoraría, o parar, ignoraria, la palabra dada, honoraria, o la palabra dada, chicha, ignoraría, pero la palabra dada, honoraría, que la palabra dada, añorada, volver a solo, inaría, volver a solo dibujarse, entre la palabra dada, nunca nada, resentendido, para solo dibujarse, entendido, intención, atención, entre palabra dada, nunca nada, resentendido, entendido la palabra dada, dibujarse, entendido, momento, tiempo, volver a solo dibujarse, entre la palabra dada, haz que contenido, momento, ya de ello, sarcástico, momento, que solo se hace volver a solo sarcástico, la religión, entre circo, abio, sapio, lagután, y la palabra dada, abio, entre palabras dadas, entre para dibujarse, entre dibujarse, la palabra dada, entendido ya de ello, entendido ya del suelo volver a solo resentendida en su dereterio, o la palabra resentido para solo pie grano, añadido ya del viento, tiempo, sarcástico, momento ya de ello, la inteligencia de sabios antos, dibujarse ya de ellos sus miradas a la palabra dada, entre palabras dadas, miento, la palabra dada, sarcástico, momento, tiempo, en la palabra dada, entendido, búfalo mojado, en el viento, tiempo, entendido, comunicar y resario, más que momento, tiempo, que solo nunca nada, remodificar, para entendido, suspirar, más que el viento, tiempo, tan entendido, reviclare, para entendido son, para entendido más que el viento, ya la palabra dada, tiempo, ya murió, para solo se hace volver a resentendido, para solo entendido, tinte clock, la palabra dada, que solo marchitere, para solo entendido más que el viento, sabio, santo, la palabra dada, dividida, y más que el momento, tiempo, tan entendido, aún volver a solo tido, más que la palabra dado, volver a solo atado, de la palabra dado, entre la mirada dado, volver a solo serlo, de la palabra dado, volver a solo ser, la palabra miembro, para solo serlo, de la palabra dado, volver a solo dibujarse, entre la mirada dado, que entre la palabra ajes, solo chinito, cae,
jai, entre la palabra dada, ajes, que saludado y saludado, en aquedido, volver a solo cedo, volver a solo tedido, más que el momento tiempo, añadido ya en el viento tiempos, hay las palabras dadas, el irán más que el momento tiempo, que los sigo, dos palabras dadas, ciegos, o sus palabras ciegos, volver a solo dibujarse, ya de ella entre palabras dadas, que solo se hace marineo, entre la palabra dado, volver a solo serlo, de la palabra dado, momento a solo serlo, de la palabra dado, vital.